Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala man wa bi syekhuna wa ala man wa salafuna salih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Adada kulli harfin kutiba aw yaktabu abadal abidin wa dhahra dhahirin subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa shaddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik dan hidayahnya kita dapat berkumpul kembali di majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah indal maut. Amin amin ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala musannifur rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bi'ulumihi wa 'ulumin fid darain amin. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Al-faslu as-sadisu fi hubbil jah. Bermula ini fasal yang ke-6 pada menyatakan kasih akan kemegahan. Di situ 198. Yalah, dapatlah ayat. Jadi kita menyambung tentang masalah penyakit hati. Jadi penyakit hati semalam di sini ada 10, yalah 10 macam. Yang ke-6 daripada yang 10 macam itu ialah hubbil jah, artinya cinta kepada kemegahan. Artinya ketujuh nang nyaman-nyaman, ketujuh dimuliakan. Eta hubbul jah eta. Hendak nyaman terus sakit deh mau. Ya, ada apa? Nah, ini penyakit hati juga. Makanya hidup ini karena guru kita juga artinya itu hidup ini nih. Itu kada lepas daripada dua hal. Amun kada sakit nyaman, kada nyaman sakit adalah. Nah, amun sabuting aja jasidin dipingkuti pas singgang jukung jasidin sabelah aja nan dibuati. Ya, barat sabelah ya nang balik. Maka bila tabalik ini amun kada bisa bakunjung ya lamas. Sama hidup. Kalau hidup ini jasidin katuju nang nyaman aja terus.
nyaman aja terus mah, nah nyaman aja. Karena suatu saat nyaman pas tekanan yang sakit, kada bisa menanggapi nang sakit nih kayak apa, menjawab nang sakit nih kayak apa, iya nang lamas tuh sidin. Maka bila lamas tuh kata hinak, hungak, iyalah. Makanya orang nang katanya hidupnya hendak nyaman terus, hidupnya nih menyasak dada. Ada nyaman, sakit ya. Nah makanya di sini Al Imam Ghazali di dalam kitab Hidayatus Salikin fi Suluki Masalik Muttaqin, daripada syarah karangan Imam Imam Abdul Somad Palimbani, ujasidin di antara penyakit hati yang harus kita buangi di dalam diri kita yaitu hubbil jah, cinta kepada kemegahan. Ini mudahan kita kaum membuangi lah, mudah-mudahan. Adapun hubbul jah, yakni kasih akan kemegahan, artinya orang nang cinta kepada nang nyaman-nyaman kemuliaan, maka yaitu dicela oleh syarak. Agama mah mencela, agama ada katuju orang nang katuju kemegahan. Seperti firman Allah Ta'ala, ujar Allah Ta'ala, tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladina la yuriduna 'uluwan fil ard lilladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Artinya ini surah Al-Qisas ayat yang ke-83. Ujar Allah Ta'ala, tilkad darul akhirah, negeri akhirat itu ujar sidin surga lah. Naj'aluha kami jadikan atau aku jadikan akan dia itu surga lilladina la yuriduna 'uluwan fil ardi, bagi orang yang tiada berkehendak akan mereka itu akan ketinggian. Jadi orang nang kada katuju ditinggi ini hati tinggi di sini kan nang awak tinggi kada lah, lain maksudnya orang nang kada katuju dengan kemegahan, kada katuju dengan pujian, ada mengharap dengan pujian-pujian. Jadi surga itu Allah ciptakan kada gesan orang nang hendak kemegahan di dalam dunia, kada. Inya beramal kenapa? Karena Allah, bukan karena hendak dipuji. Dan di antaranya hubbul jah, yaitu kita hendak dipuji, itu sama kemegahan. Kenapa bersedekah banyak benar? Supaya dipuji orang. Nah ini kan mau masuk surga. Wala fasada, dan tiadalah kami menjadikan akan surga itu, kami berkehendak ia membinasakan akan orang yang di dalam bumi. Dan Allah kada menjadikan surga itu bagi orang nang katuju berusak. Ya, orang nang katuju berusak, apa aja tabang, apa aja dihancur. Arti berusak di sini kada mesti benda, dan hati orang jangan dirusak, ya, jangan disakiti. Maksudnya juga di antaranya itu kita masuk kita menghancur akan makhluk Allah Ta'ala. Di antaranya kayak pohon tabang terus, banyak batu bara tambang terus. Intinya ada punya harta dalam situ karuk terus. Kadang memikirkan apakah ini apa bagus bagi orang banyak atau kada. Nah kadang memikirkan itu. Yang penting inya nyaman, yang penting inya berkuasa, yang penting inya mulia, inya pokoknya pentingnya nyaman kata urusannya orang. Nah Allah kadang meulahkan surga, kadang gasan orang itu kadang. Itu secara zahir. Kalau secara batinnya yaitu kita dilarang merusak atau menyakiti hati orang lain, sama tak? Jadi siapa nang katuju menyakiti hati orang, Allah kada harapan masuk akan ke dalam surga.
Di antaranya menyakiti hati orang yaitu dengan menghinakan orang lain. Kenapa kita hinakan orang lain? Karena kita merasa diri kita mulia pada orang. Nah, coba kita kada merasa hilangkan rasa mulia di dalam diri, niscaya kada harapan tahu hinakan orang. Ini gara-gara kita ni nah ya guru katuju menampayakan kita nang lebih mulia ya hubbul jah tadi hendak dia nokan kita aja nang mulia, kita aja nang harap orang kada. Nah, ini jasidin ujar Allah Ta'ala, tilka darul akhirah naj'aluha lilladzi la yuridu 'uluwan fil ardi wala fasada. Akhirat tu surga tu jasidin kada kuulah gasan orang nang katuju megah-megah dan orang nang katuju merusak hati orang, ya kan? Merasa diri paling hebat, merasa diri berisi banyak harta, berisi pangkat, kemuliaan, lalu ada orang nang pindah ke bawah dihinakan. Jangan begitu. Nah, wal aqibatu lil muttaqin, dan surga itu bagi orang yang takut akan Allah Ta'ala. Nah, cuma surga itu Allah ciptakan jasan orang nang bertakwa, artinya orang nang takut kepada Allah. Siapa-siapa orang yang takut kepada Allah, di antaranya para orang-orang saleh. Kenapa mereka takut kepada Allah? Karena mereka memandang akan sifat Allah, dipandangnya melihat pinandu lawan sifat Allah lalu takutan. Makanya kita disuruh belajar sifat 20. Apa gunanya sifat 20? Supaya kita kawa meminandui siapa gerang Tuhan minta. Bila sudah pinandu Tuhan kita pinandu lawan Tuhan nih, maka kada ada lagi sifat hendak betampai menih manganuakan kita, ada lagi. Kenapa kita jadi timbul tanah sombong, ya kan? Merasa mulia, merasa hebat. Kenapa timbul nintu? Karena kita kada pinandu lawan nang maulah kita, dan kita maka tu tadinding lawan pun kita hanya nang kita lihatakan. Akhirnya napa? Kita melihat orang, wah nih hina, kita mulia. Nah, ini. Nah, lalu disuruh oleh agama kita belajar sifat 20 supaya napa? Supaya kita jangan ada lagi nang di dalam hati merasa aku lebih mulia pada orang. Karena kita ini sejatinya, hakikatnya kita kada ada mulianya, ada sedikit pun kada ada mulianya kita. Ada. Jangan kada rahmat Allah kita nih, ya Allah, banyak banget rezekinya. Banyak. Ya juga dalam awak nih aja dah. Iya kan? Nang dibawa dalam awak nih. Jaka Allah tuh kada bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim, banyak sapupian kita kada kau para kalau orang. Tahu. Nih dalam hidung apa nada? Karak hidung. Ya lah. Nih di mata nih apa nak? Nah, sini. Tahi mata. Nih telinga apa? Tahi telinga. Di gigi, tahi gigi kan kada denengnya bagus ngarannya. Ya. Nih dalam parut pulang apa nang dibawa? Nih dalam parut nih apa nang dibawa? Nang kuning dah. Maka bila mengeluar harum banget ini ya lah. Ini nang orangnya je guruju nang bila baik pak ianya. Cuma ngaran Allah sayang lawan kita. Allah Ta'ala Rahman Ar-Rahim, dibungkus sidin kita nih. Diselimuti sidin nah, dihadiah di dinding sidin dengan kemuliaan sidin. Bungkusakan sidin, ulahkan sidin kulit. Ya, maka kulit kita ini nak kada duanya bagus banget. Dan pulang kulit kita nih kada nang samanya bertanda ada. Biar kayak apa aja bentuknya kulit kita nih kada ada makhluk Allah nang kau maulah nang kayak kita ada. Ada nang kawannya. Coba kita nah, biar orangnya hirang. Kasar, ya lah, ini kulitnya kasar, mana hirang, bangkang, tapi ngaran kulit ulahan Allah pernah lah takuyak tabuka sampai kalihatan ke dalam dikenakan. Bibir tabuka kasar dia onokan sidin pulang karing bagus pulang kalihatan. Yalah. Coba olahan manusia tuh nang kayak ban sepeda motor tuh. Bila takuyak
limha kadala apa ditambal ha kadala bungkas pulang. Iyalah, ini ulahan Allah, sayang Allah lawan kita, tutupi sidin aib kita nang zahir nang dalam itu tutupi sidin. Tutupi sidin. Kita berjalan ke situ kamari kadi ditampayakan sidin aib kita nang di dalam. Nah, pernahlah kita merasa kelihatan berjalan tuh orang bertutup hidung mencium nih bau nang dalam parut nih. Soalah ini nambah kumpulan gini atau nambah parak ada nang ya kalau adalah kita keciuman nang di dalam sini nah. Ada dak. Nah, andaikan dibuka oleh Allah nang di dalam perut nih nang dalam perut nih dibuka dosa dalam perut nih di sini nah kada dihilangan ini timbul ini kada dihilangan adalah orang nambah parat. Tidak lah, aja nambah curik sini nah, nambah lilihan sini nah. Ya Allah, ya kata, ini Allah Taala sayang lawan kita, tapi kitanya terkadang ngaran ada bisi penyakit, lalu aku harap, aku hebat, aku mulia. Nah ini. Padahal berataan yang diberikan Allah kepada kita itu kasih sayang sidin supaya apa? Supaya kita sadar nih ada lagi orang nang harap pada kita. Ada lagi nang harap. Siapa nang harap dinda? Ini nang maulahakan dina. Seharusnya kita bila sudah pinandu memandang nang maulah ya bersyukur itu seharusnya. Nah makanya sifat 20 itu jangan ditinggal. Supaya kau bersyukur. Jadi memandang melihat bercaramin, caramin ada di rumah, caramin. Maksudnya ada kenal di rumah ya Allah. Nah, pandang dicaramin di hati muha kita aja dosa melihat muha orang. Melihat muha orang kan sarik orang. Muha kita aja lihatin lah. Lihati mulai ke atas sampai ke dagu, lihati dulu mulai higa sampai lihati. Nah, pandang itihi kekuasaan Allah Taala di situ banyak banget. Bagusnya Allah menciptakan rambutku, bagusnya Allah menciptakan kulitku mulus benar. Tabarongan nang karutuyan bang, ya bah. Bagusnya Allah menciptakan karutuyan pula. Nyata amun kada dekat roton ini pula kada bagus pula artinya apa jalan tuh pun kada 6 gelombang kada tahu dikisah ya kalau ini pula umat Allah menciptakan nang ini tetap bungas aku bungas baik benar nah berbentuk Allah menciptakan adalah Allah maulah muha manusia rata dada Allah apa nang bepirang seorang. Amun bepirang seorang itu jur guru juga artinya apa orang tuh kada merasakan nikmat yang diberikan Allah. Artinya apa kufur nikmat. Makanya banyak ulama mengharamkan bepirang cuma pirangnya pirang nang cat. Nah, dan pirangnya itu dengan tujuan pirang gesan bermegah-megahan tuh nang haram. Bermegah-megahan. Tapi pirangnya lain pirang cat, pirang pacar itu boleh. Tapi tujuannya apa? Kalau bukan pian bebinian bepirang tujuannya pirang pacar lah, jangan pirang cat. Ya ada pirang cat kelelan nang kada dasar banyak. Nah, bila pian bepirang tapi tujuannya gesat menyenangkan hati laki, boleh hukumnya. Tapi pirangnya pirang cat, pirang pacar. Jangan pirang cat. Kenapa? Kalau pirang cat itu karena kada resap banyu. Yalah kan busia karena lamas pas ngalih bau mandi. Jadi jangan pirang cat. Nah, kalau nyebahuban itu kalau di dalam i'anah itu boleh dipirangi. Cuma pirangnya jangan pirang hirang. Gitu. Haram je pirang hirang. Kecuali bagi orang yang hendak berperang. Nah itu dalam i'anah. Jadi pirang warna apa? Tersarai hendak hijau kah? Amun kuning banyak lah hijau pink kata sarah aja warnanya warna apa kalah selain badi hirang tapi jangan pirang cat. Kasumba tuh rasap lah banyak. Kasumba habang lah. Pokoknya asal rasap banyak itu boleh.
ya boleh aja. Cuman yang haram tadi artinya pirang nang kita niatnya hendak bermegah-megahan, kada puas dengan nikmat Allah Ta'ala. Nah ini bahaya. Hanya kita memandang di banyak nikmat, ya lah banyak nikmat. Nabi caramin tadi hidung mau ya Allah dia menciptakan ulah hidung ulun mancung, cuma tak dalam sedikit. Cakap dalam banget ya Allah dia menciptakan lebih hendak ulun. Untung biar ciptakan kadalamnya sedikitannya. Ini pula tak keluar hidung ulun bagus saja ya Allah. Ya kan? Lihati nikmat barata'ani nikmat dari Allah Ta'ala. Nah, bila kita memandang nikmat Allah, kada lagi kita memandang diri seorang. Bila kita kawa kada memandang diri seorang mulia, nah ini udah orang nih. Nah, lilladzi wal aqibatu lil muttaqin, termasuk orang yang bertakwa kepada Allah. Mudahan gitu ya Allah, mudah-mudahan. Nah, jadi disuruh belajar sifat 20 tujuannya ya supaya kau bersyukur, kau bersabar, jangan menghinakan orang. Karena di dalam sifat 20 yang 1 sampai ke 20 di situ nang ditampayakan tuh kisahnya Allah Ta'ala aja. Pada kisah Allah ditampaikan ya. Makanya bila orang tuh guru sudah paham sifat 20 paham, sudah paham. Artian paham tuh ya paham teh ngerti. Iyalah orang tuh sudah mengerti dengan sifat 20 kawam amalangan tandanya ujasidin orang tuh bersifat tawadu. Itu tandanya. Arti tawadu orang itu kadada merasa diri mulia. Orang jenang mulia seorang kada, orang jenang hebat seorang kada, walaupun secara zahirnya orang ini berisi kelebihan, pangkat barayanya tinggi pangkat, ya kan? Harta banyak. Cuma inya sudah paham dengan sifat 20, inya kada memandang lagi pangkat ini lain ampunku. Harta ini lain ampunku, semunyaan ini hanya titipan Allah kepadaku. Artinya ngaran titipan itu bisa diambil karena bisa digunakan dulu. Lalu apa tujuan Allah menitipkan? Allah tujuan menitipkan kepadaku seperti harta supaya aku kawa memfahami bahwasanya diriku ini kada berisi napa-napa. Jadi karena suatu saat harus siap diambil oleh Allah Ta'ala. Nah, bila sudah merasa aku kada bisa napa-napa, memandang orang yang di bawah pada kita merasa sama aja, orang tawaduk. Amun kita memandang nang ada ngini ampun kita, memandang nang ada ngini adalah hasil dari kita, nah ini nang timbul pengakuan dalam diri. Besi pangkat tinggi, bah aku berusaha pang dahulu. Apa usahanya macam-macam modal habis banyak sekira kawa duduk di kursi nang larang ini ya kan? Nah merasa duduk di kursi ada orang nang duduk belapak lalu dihinakan nang belapak ini kenapa? Karena tak pandang kursi ya kan? Coba tak pandang diri, oh ini duduk di bawah aku di atas, apa bedanya? Bedanya cuma aku di atas jadi bawah, bisa aja kan aku turun ke bawah sama aja pangkat. Kursi ini cuma sekadar kursi. Bila sudah lapah aku duduk di atas, bisa kan tak ke bawah duduk. Ya lah menititipan saja. Nah lalu kita kayak itu biasa aja mah, ya kan? Iya tuh orang yang duduk di atas mau aja duduk ke bawah-bawah. Ya kan? Nah, ini bahayanya jadi guru. Jadi biasanya bila orang tuh diberi Allah kelebihan tapi kada ada ilmunya, bahayanya kenapa? Orang ini kena bisa lupa diri. Maka lupa dirinya ini memang kada kerasaan. Sama nang kayak warik tuh jasidin. Warik tah. Naik ke atas pohon. Di atas pohon ini macam-macam ngelak. Kadang anginnya deres. Kadang anginnya nang sepoi-sepoi tah. Yalah. Nah, jasidin mana betakun sidin mana jasidin bahayanya ratan di atas pohon tah. Angin nang deres ka, angin nang sepoi-sepoi ka sidin nang bahayanya mana bahaya sidin. Jadi nang lain angin nang deres guru ai kenapa nya gencang banget. Kada aja sidin. Nang bahaya itu orang nang dapat di atas ini paling bahaya angin nang sepoi-sepoi itu nang bahaya. Nang kada karasaan dah. Nang kada merasa.
Itu Jasidin. Kenapa guru? Ikam Jasidin amun duduk di atas pohon, anginnya nah sepoi nyaman sejuk Jasidin. Kayak paparas ikam mata nang nyarak jadi nak guring Jasidin. Jangan ikam warik gen guring Jasidin. Nah warik nah Jasidin duduk guringnya. Nah bila sudah tapajam mata, nah disinilah kita kadang tak tutup. Kita tutup napa? Ada berasa ada gue Jasidin bubur. Nah, sama. Rahatan duduk di atas kenyamanan lawan nikmat nang di atas tadi kada merasa kenyamanan. Orang kenyamanan di atas aja kenyamanan duduk nah jata kilip tepajam kader ya nam dan gue. Sama kita duduk di atas ulwa di atas ya kan? Ulwa nang di situ deh. Di ketinggian di kemegahan duduk di atas kenyamanan menikmati nang nyaman tadi kada ingat lawan nang di bawah, kada ingat lawan nang di atas, kada ingat dengan sekeliling. Wah dapat terus nikmat, dapat terus bersyukur kada orang ada di gandang mah nyaman nikmat terus kasa kenyamanan tak pajam mata kita. Akhirnya Jasidin satu saat ingat akan apa kenikmatan yang limpat batas itu dapat membinasakan inya. Nah, ambil habis hartanya, habis masa jabatannya, tak gugur tak ke bawah. Nah, bagi orang bawah kami kada hendak menyambut. Kenapa? Inya lagi di atas. Adalah mengiau kami, adalah mengganang kami. Nah, itu. Makanya kita hati-hati mudah-mudahan kita adanya selamat dah. Jangan sampai kita bila sudah adanya di atas jangan merasa kita nang hebat, jangan. Nah, ini mudahan kita seandainya kawatan mudah-mudahan kau mengamalkan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hubbul mal wal jah yumbitanun nifaq fil qalbi kama yumitul ma'ul baqala. Cari hadisnya semalam lah. Sana ada malam. Ya lah. Ujar Nabi kita, kasih akan harta dan kemegahan itu dapat menumbuhkan akan keduanya itu akan sifat munafik di dalam hati. Seperti menumbuhkan air akan sayur-sayuran. Nah ini banyak menumbuhkan sayuran subur ya kan? Sifat kita artinya cinta lawan harta dan cinta dengan kemegahan ini kena menimbulkan sifat munafik. Artinya sifat munafik semalam yaitu sifat hendak nyaman seorang, kada mengganang lawan orang ya kan? Kada mengganang ya, maka bila sudah timbul nang kain ini ngalih dikawani iyalah ngalih dikawani lihat orang munafik dikawani jangan anak mengawani. Kalau semalam tanda munafik 3 kala alamatul munafik salasun, tanda-tanda orang munafik itu 3. Pertama, idza hadatsa kadzaba, bila inya bebandir pendusta. Wa idza wa'ada khana, bila ia berjanji ia khianat. Wa idza tu'mina, bila ia diamanahi ia menyalahi akan janji, akan amanahnya, ia khianat juga. Ini 3. Jadi siapa saja di dalam diri kita kada memandang siapa-siapa. Ini kita koreksi diri kita masing-masing. Siapa saja bila ada nang salah satu 3 sifat tadi, bila bepandir inya katuju berdusta, bila inya dia berjanji katuju menyalahi janji, bila inya beramanah diamanahi ya khianat dengan amanahnya, berarti tanda munafik ada di dalam diri kita. Ini hati-hati. Ini parak sudah lihat pemilihan apa pulang ini. Pilbuk apa? Pil membakal lah. Nah ini hati-hati. Dia mudahan bagus ya Allah, nama-nama yang jadi mudahan yang terbaik. Dan ya, memang hati-hati. Ya kan? Menjabat itu hati-hati. Karena janji itu jangan dipermainkan. Ini kada menyinggung, kada panglah menyambat kada juga. Cuma tak kena pas.
Cuma kita janji jangan dipermainkan, amanah jangan dipermainkan, perkataan jangan dipermainkan. Lagi kita hidup dalam dunia nyaman. Buntung apa ilat kada betulang. Ya kada. Amanah kada kelihatan. Janji kada berasa. Tapi kena akibatnya di mana? Masuk dalam kubur. Kita barataan kada belawasan dalam dunia. Ya kan? Makanya para ulama, orang-orang yang sudah mengenal tentang kehidupan, mereka menjauhi nang tiga hal ini: berdusta, janji, dan amanah. Jauhinya. Usahakannya jangan sampai janji mengkawa jangan, amanah mengkawa kada. Ini ya. Makanya para ulama mereka yang sudah matinya mengenal tentang kehidupan, bila bepandir beapik bepandir menpacang kada berfaedah kada usah empati Rasulullah Nabi tak ya la yaqulu wa la yaf'alu sidin kada bepandir dan kada bagawi kecuali ada faedahnya. Faedahnya gawian Rasulullah berjanji kada wani. Bila sidin ada suatu urusan hendak berjanji, sidin berucap napa? Insyaallah wa bihaulillahi wa quwwatillah. Itu gawian sidin. Mau? Lah aku pasti kena ayuha kada. Dalam kitab itu kan dijelaskan pada apa dijelaskan bila kita berjanji, bila kita mangat bepandir urusan lawan orang supaya kita ni jangan takait urusan nih kayak janji sekali jangan takait lawan orang tuh kayak apa di akhirat jangan berurusan bila kada kau tano nih tak apa tetapati itu berucap insyaallah wa bihaulillah wa quwwatillah jangan pasti bah tenang aja. Oh ini wani berjanji pokoknya bila kena oh jangan bahayanya luar biasa ya kan? Hanya almarhum guru Bangil guru Syarwani Abdan Bangil paman daripada guru Sekumpul sidin lalu bahari itu hendak diangkat orang jadi qadi qadi kudat. Arti qadi kudat tu kalau dinya apa ya qadi lah menenang memandangkan masalah sanon nih sa Kalimantan sanon sidin manunya qadi kudat manunya mau bila masalah di moy ala di urban agama di masalah sidin manunya pemerintahan lah ada masalah sidin hendak diangkat bejauh sidin buka sidin kemana buka tulak ka Bangil. Jar orang guru pian isuk dilantik menjadi qadi kudat kada aja sidin pian bang guru lagi kada ada aja sidin tuh guru anu aja sidin nyambet besok hari pian dilantik guru malamnya tulak sidin langsung nukar tiket langsung malam itu juga tulakan beangkut barataan kemana tujuan ke Bangil di Bangil lu siapa kada tahu pokoknya tulakan lu kita sana pindah sidin pindah. Kenapa jadi kada hendak ketakutan? Karena waktu itu sidin memandang nang sebelah kanannya kada, memandang sebelah kiri. Karena orang yang bila diandaki amanah, diandaki jabatan, ini luar biasa huru-haranya. Makanya aja Nabi orang yang diandaki jabatan itu 2 celaka 1 beruntung, banyak celaka pada kada. Menipin memandang ke sini orang alim aduh ani padahal gaji ganal ya gaji ganal tunjangan banyak cuma sidin kada memandang di sini nang dipandang sidin kayak apa kena aku kawakah menunaikan janjiku kawalah aku menunaikan amanahku. Ini mudahan kita terpelihara adalah mudah-mudahan jadi bila ya insyaallah jangan banyak berjanji ya lah amun dipilih orang ya kena mudah jadi hijatah iyalah tapi mudahan senapa nang jadi mudah-mudahan nang terbaik ya lah mudah-mudahan doja dan ini orang nang cinta kemegahan cinta dengan harta nang dipikirannya kayak apa supaya hatinya nyaman orang atau urusannya itu untuk orang munafik lagi hendak dapat lagi hendak dapat
Yalah. Mudahan ya Allah, mudahan kita terpelihara, anak cucu kita terpelihara berataan. Kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, i'lam anna al-jaha huwa huwa intisharu siti, siti kah? Oh, siti lah. I'lam anna al-jaha wal intisharu siti wa huwa madmumun illa lima syaharahu Allah wa huwa madmumun illa liman syahharahu Allah taala li nashri dinihi wa dunyahu. Artinya ujar Imam Ghazali, ketahui olehmu bahwa al-jah itu kemegahan itu, cinta kepada kemegahan itu yaitu masyhur, sebutan pada orang banyak, dan yaitu dicela oleh syara, melainkan bagi orang yang dimasyhurkan akan dia oleh Allah Ta'ala karena masyhurkan agamanya dan dunianya. Artinya begini, ujar Imam Ghazali, arti daripada al-jah, kemegahan, yang dimaksud dengan kemegahan itu yaitu masyhur, sebutan pada orang banyak, artinya terkenal di pada manusia, orang tahuan berataan. Kalau bahasa kakanakan ini viral, kanakan ini kakanakan bahari bang terkenal. Menanya orang tahu di kampung ning pang jana orang nang sugih, ning pang orang nang alim, si anu alim banget, hendak minta kenal lawan orang, hendak minta pinandui lawan orang, hendak minta puji lawan orang, itu aja. Nah ini tapi di kalangan manusia aja. Nah ini ujar Imam Ghazali dicela oleh hukum syara, hendak diakui orang, hendak bagi kisah ujar almarhum guru bahari, ya kan? Saking hendaknya nih betampai, ya bahasa kita betampai. Saking hendaknya betampai diakui, iya tuh terkadang kada tahu diadab, tunjul terus, ya. Anak kayak orang anak jago apa, orang hanyar alim jasidin. Orang datang di pondok bahari nang hanyaran nih, hanya keluar pada pesantren jasidin. Cuma ilmu tasawufnya kada ada, belum. Ilmu akhlaknya belum ada. Lalu boleh pada pesantren bulan Ramadan, boleh pada pesantren bulan Ramadan, hanya belajar fikih sifat 20 belum tuntung, akhlak belum juga, cuma fikih anu bisa sudah, bacaan bujur bagus, ya bagus bacaan, suara bagus tebarongan. Jadi boleh bulan Ramadan jar guru, orang hendak tarawih belum lagi isya sudah duduk di paimaman bedahulu. Duduk paimaman bedahulu. Pakaian modelnya jasidin, berjubah, ya kan? Bubulang. Harap pada peguruannya kada bebulang, seorang bebulang. Ya, duduk dah. 15 menit lagi orang bang isyanya duduk di paimaman sudah. Supaya orang jangan ada nang duduk di situ inya aja. Ini hendak masyhur, hendak terkenal, hendak memadahkan aku nina orang alim. Nah itu modelnya duduk, ya. Nah imba duduk pas isya nang tuha disuruh ajen. Ini kada adab nih hilang. Nya orang bila sudah hendak betampai, hendak tampil, itu kayak apa cara supaya kawat tampil, adab pun dihilangkan. Awan nang tuha, kayak pian bang nyuruh nilnya kada bano lagi nih, ada permisi lagi no, adan kai, maka kai ini tahu iyalah orang tua gigi paculan sudah, huruf ini kada kayak nang orang anum bang mengucap iyalah, Allahu akbar Allahu akbar, Allahu akbar, kayak ampe lo, napa cok? Pian ro-nya kadada orang kayak Allahu akbar, bar kayak jangan bang, nah aja kai gigi pacok ada kawan nangan bang ya lah, kada sampai ulangi kayak
Aduh, ngalih juga. Nggak berulang bang. Aja kayak juga. Allahu Akbar. Nah masih juga kayak ingin nih. Jangan hilang dan nih. Yalah. Aja kayak tarusakan dulu kan kita belajar besok. Wah. Tarusakan. Tuntung adzan. Doa. Kayak kamat dia pulang. Han. Pas kamat tak salah pulang kayak. Orang qad qamatis shalah kada kamati salah nah salah kayak jangan ya pulang aja terusan lo kayak ini waktu udah joko pindah asaan nih sudah nih asa iyat ya ada salah di bang orang salahnya salah dia salah iya kan pas sudah jadi imam maka pulang tak kumpul orang kampung berdiri ada berpindah-pindah pada situ inya pak ini anak betampai iyalah anak betampai hendak mengetahui madahakan aku nih pesantren aku nih alim aku nih tuan guru iyalah ini tibang tuan guru stau ya wah hanyar pulang lah stau sufufakum fa'tadilu fa inna taswiyatas sufi min tamamis shalah wah orang kampung nahap sudah si anu nih nahap yang kayak di Mekah ada soal nak haji soalnya nonton nasuah lah ulun nasuah aja naik haji belum di Mekah adalah udah di TV tah stau atau sawu sufufakum lah ratakan saf isi yang kosongnya karena sesungguhnya kesempurnaan saf atau barisan sembahyang tergantung pada barisannya kesempurnaan sembahyang tergantung pada barisan sembahyang ya. Angkat takbir Allahu Akbar kita kada salah hatinya kayak apa masa iya sudah maka pas berbarengan suara bagus bacaan bagus pulang iyalah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin nah di belakang pulang pas juga ada tahun apa-apa Allah wajah menyahut seorang sembahyang iyalah kok bertambah di muka ini asa begana luang talinga ada luang hidung lagi nang begana luang talinga nang begana harus sangat ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin wah saya dah berdarah di belakang hanya mulai awal niat anak betampai lalu lebih hikmat ya sembahyang isah nang dibawa apa Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim cakan nang gigit situ aja kurang lebih ini sampai malakutu kulli syai'in wa huwa sampai habis jadi nang berdiri itu asalnya rata berdiri timbul bingkok aja orang tuntungan dah tarawihnya isanya tuntung belum hendak napa hendak betampai nya bila sudah hendak betampai kada mikirakan lawan orang ada lagi nang tuha asalnya nang rata timbul bungkok aku jasidin bulik kada sesuahan bungkuk bulik iya aingnya niat nah ini dicela oleh agama orang kayak ini makanya kita hendak nuntut ilmu hendak selamat cari ilmu nang bermanfaat bagi kita dan bagi orang banyak itu selamat napa ilmunya yang tiga pertama tauhid kedua fikih ketiga tasawuf ini akhlak kedua fikih ini gawian pertama tadi tauhid mengenal Allah Ta'ala dan tiga ini digabung lalu sempurna ilmu kita jadi kita di hadapan orang banyak biasa di hadapan waktu ketika seorang anak biasa aja malahan ketika kita di hadapan orang banyak nang diutamakan nang ditunjulakan tuh orang kada kita jadi rata jadi imam tuh kada lagi memandang aku nang harus nang kayak ini kada tapi kayak apa supaya jamaah nang kita bawa ini senang itu makanya bagi orang alim atau bagi si imam
imam sembahyang atau memimpin apa aja itu jangan sampai nang hadir itu naja kasak kusuk jangan sampai menkawa ya kan. Memang jadi imam lihati waktunya ini nang hadir ini siapa, waktunya pulang siapa iyalah. Oh nah hadirnya banyak nang tuha dan banyak orang nang awam. Nah ini pesantren, amun di pesantren tuh orang sudah ditekankan nah gitu. Ini orang awam nang hadir. Akhirnya nang dibawakan Yasin rakaat pertama, kedua Waqiah. Jangan baca Yasinnya baca cepat ku orang lami ini pulang maayun banget baca Yasinnya ya lah. Jangan baca cepat ya ada juga ya lah nih. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ku orang lebih sama paruh aja pulang juga. Ini kada Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Ya Allah sampai tuntung. Rakaat kedua pulang lintu pulang. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadhibah khafidatur rafi'ah idza rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassa. Oh makna di belakang. Untung ada Al-Baqarah belum di bawah. Mun Al-Baqarah memang digejus. Iyalah. Nah ini kan apa jadi timbul nang itu karena hendak menampaikan seorang berisi kelebihan. Eta walaupun gawiannya bagus cuma hasilnya niatnya kada baik tetap hancur. Bersedekah kayak tujuan. Bagawi ibadah nang lain dintu juga. Amun kita menonjolkan diri kita ketika kita beribadah, nah ini jar guru kadang-kadang timbul ikhlas di dalam diri. Jadi kayak apa supaya ikhlas jangan menonjolkan diri kita, tapi nah ditonjolkan siapa? Orang nah ditonjolkan. Kayak apa supaya orang nyaman. Nah bila kita kawa berpikir, memikirkan kayak apa orang nyaman, ini kena sedapat mungkin kayak apa supaya bagus gawian ini orang nyaman. Orang kawa menikmati senyaman-nyamannya. Nah kita ya. Nah, makanya di sini ujar Imam Ghazali, orang yang hendak masyhur sebutan pada orang banyak ini supaya terkenal daripada manusia dan yaitu dicela oleh syarak, dicela oleh syarak orang nang kaya ini. Melainkan bagi orang yang dimasyhurkan akan dia oleh Allah Ta'ala karena memasyhurkan agamanya dan dunianya. Nah kecuali orang ini terkenal, orang ini diketahui orang tapi kada kehendakinya, tapi Allah nama hendaki. Nah ini kada Bapak seperti almarhum guru Kumpul yalah itu orang memasyhurkan sidin kada ada hendak masyhur. Almarhum guru Kumpul itu sampai seluruh dunia tahu lawan sidin. Adakah sidin bestilah hendak terkenal? Kadada. Ya kan? Kadada. Bahkan haul sidin sudah kadada lagi banyak bertambah orang kenal lawan sidin. Dahulu lagi sidin hidup banyak nang kada tahu. Orang-orangnya jangan tahu. Pas sudah sidin wafat timbul banyak nang kenal. Buktinya setiap kali haul sidin saben tahun sampai penghabisan dari haul nang berapa? 15 kah? Yalah 15 kah? Nang tadi lah tinggi lagi hitungannya nah. Nah, nang terakhir itu semakin bertambah terus. Nah, waktu ulan berdiam di situ aja pian itu haul sidin masih nang haul nang kadasan nang kadelapan lah waktu situ ulan berdiam di Martapura. Waktu itu haul sidin itu masih kada banyak. Jadi kada banyak nah bapak mulan ulan berdiam di halaman rumah na ulan diam itu ulan berdiam di Sekumpul dulu di Gang Mahabbah. Pas di belakangan kubah sidin. Jadi lagi pas tahun pertama ulan berdiam di situ halaman nih kada ada belum diisi parkir aja Mas ya. Parkir sepeda motor aja. Tahun kedua ampih parkir sepeda motor diandak besan jamaah bebinian. Tahun kedua. Tahun ketiga ampih jamaah bebinian, jamaah lalakian pulang. Bertambah terus. Tahun keempat
Mbah Tuhan tahun keempat kibak dah ada kono lagi. Bahkan dari tahun keempat, kelima, keenam sampai akhir sampai ke Masjid Pancasila, bahkan limpuak pada Masjid Pancasila sampai ke pasar. Sampai yang terakhir tadi sampai ke Banjarbaru. Nah, bahkan di mall Banjarbaru apa ngarannya mallnya tah? Kimol apa? Kimol kan aja ya lah. Suara kasih itu suara di bawah supir membawa ada ulun naik supir membawa kimol ya kimol ya supir sampai di mall situ tuh ditutup berataan orang pedagang dijadikan tempat haulan sampai ke situ sebenarnya sampai parkir itu di lapangan Murjani Banjarbaru. Lapangan Murjani itu pian mulai lapangan Murjani itu sekumpul tuh kurang lebih berapa 5 pala di saku penjalan, makanya buahnya manak mulai Banjar, Palangka, mulai Kota Baru, mulai nang daerah sebelah sana itu mandak di lapangan Murjani. Jadi situ bis karena mantar pulang kano. Nah, ojek ada juga. Nah, saking banyaknya ini bertambah terus. Asalnya kada kenal jadi kenal. Siapa yang mengenalkan? Allah. Kenapa jadi Allah mengenalkan? Karena ada di situ magnetnya. Apa magnetnya? Nur Nabi Muhammad berdiam di sana. Itu aja guru rahasianya tah. Ya. Makanya sekumpul itu di galeri sekumpul itu artinya isyarat bahwasanya di situ lo orang berkumpul. Ya, di sini tak kumpul, di sini di surga kita berkumpul juga. Makanya di galeri sekumpul karena disitulah orang berkumpul-kumpul. Kenapa jadi berkumpul di situ? Apakah mendatangi guru sekumpul? Kada. Apakah karena guru sekumpul? Kada. Tapi karena nang di dalam diri guru sekumpul ada satu magnet. Apa magnetnya? Nur Nabi Muhammad. Ya, makanya guru sekumpul itu biar sidin bila membaca syair, membaca maulid itu sidin luar biasa. Nah sidin kada pisah lawan Nabi Muhammad tuh kada pisah sidin. Buktinya kada pisah, coba lihat sidin menyair, coba lihat sidin membaca rawi. Yalah nyelain bian orang membaca maulid karena hendak adil sekadar membaca lawan orang membaca maulid karena kekasih lain. Orang membaca surat bahari bersurat kala yalah bersurat bahari iyalah bujurlah bersurat bahari ketatawakan jadi lagi jadi apa hendak sembahyang maghrib jawab pada sembahyang maghrib tapi manawak anu aja dulu buat lem kaleng ya kala. Nah ini amun nang menerima surat nih orang lain ini membaca kayak apa sehibarnya aja yalah biasa aja membaca. Kenapa? Karena waktu membaca itu kadada maknanya tuh kada dipahami ada dianunya kada. Tetapi kepada menang waktu menerima surat nih orang kekasihnya nang orang nang dicintainya orang nang dikehendakinya ya Allah berabah kada nyaman berduduk kada nyaman behiring kada nyaman berdiri kada nyaman asa kayak apakah surat tuh bahari aja tahan sampai seminggu sampai sebulan si panik mainnya bahari surat tuh kada kayak wah ini pang kirim SMS hari ini sampai kada kirim hari ini minggu dudi hanya datang iyalah jadi mau asa iya diragap dia iyalah. Kenapa? Karena ketika menerima surat itu inilah kekasihku seakan-akan surat inilah melambangkan kekasihku. Nah itu sama guru sekumpul sidin membaca rawi sidin membaca syair ini kada memandang rawinya, kada memandang syairnya, kada memandang maulidnya, tapi nang dipandang sidin baikungan orangnya. Hanya sidin waktu membaca wan nur mata sidin ya Allah yalah wahai cahaya aja sidin ya. Nah maknanya kada sekedar makna. Oh ya jamanan qad tajalla wahai orang nang bungas qad tajalla pian banampak bil masyariq wal magharib
di timur dan di barat nampak pian. Sudah nampak napa sahutan kita? Marhaban ya apa? Ini selamat datang, ya lah, selamat datang. Bil masyariq wal maghrib marhaban ahlan wa sahlan bika ya khairal habaib. Sudah melihat nampak di hadapan kekasih, oh jasiden selamat datang ahlan wa sahlan, sepaling bagus orang yang dicintai. Nah, pandang sidin macam rawi, ya lah. Ya da qalbin sururuhu qad tawana, ya la qalbin, wahai hatiku, sururuhu qad tawana, hati rindu luar biasa. Bihabibin ammal anama nawana, hendak bertamu lawan sidin, ada bertamuan sudah. Orang. Nah, berkat membaca nang kayak itu, nah, jadi sidin nang dipandang sidin Rasulullah. Jadi di situ timbullah wujudnya Rasulullah di dalam dirinya, nak guru sekumpul. Wujudnya cuma kita kada melihat. Makanya Habib ada dulu, ya kan? Waktu itu sidin gering ada kau sembahyang asar dan kada kau mengajar. Dihabarkan pada waktu itu pengajian libur, libur waktu itu. Ya, tapi jemaah sudah datangan sembahyangannya asar. Sekalinya dikira guru kada timbul, kada kawa hadir. Sekalinya pas sudah qamat, guru tahu turun, guru jadi imam. Tuntung jadi imam, sidin langsung bacaan pengajian. Tuntung bacaan naik di sidin ke dalam. Waktu itu para habaib banyak nang menangisan. Nangis. Kenapa? Karena di pandangan para habaib kada guru. Pengen guru nang dipandang sidin. Tapi nang waktu itu kelihatan para habaib nang dibuka hijab oleh Allah Ta'ala, Rasulullah langsung nang sembahyang, Rasulullah langsung nang mengajar. Makanya ada seorang habib berkata pada ketika itu, untung muridnya Zaini, untung. Kenapa? Pada hari itu Rasulullah langsung nang hadir menjadi imam, nang hadir mengajari langsung murid sidin. Nah, ini orang nang kaci cintaan sudah, iyalah. Nah, ini percaya kada percaya lah terserah. Karena bagi ahlus sunnah wal jamaah nang ini kada mustahil. Ada mustahil. Makanya sampai ada orang berucap, orang sekumpul ziarah ke Madinah, di tahun orang pian dari mana? Ulun dari Kalimantan, sekumpul nang apa nak ziarah ke makam Rasul. Ujarnya orang di Makkah Madinah, Rasulullah kadada di sini, sidin bisa kumpul. Nah, itu. Ini Rasulullah, iyalah. Magnetnya tuh ada. Sidin karena hendak kada. Ini Allah nang baka hendak. Ya, amalan sidin baca maulid, amalan sidin membaca sholawat, itu aja amalan sidin cinta kepada Rasulullah. Akhirnya timbullah sir rahasia daripada Rasulullah nampak. Sudah nampak rahasianya apa cahayanya Nabi Muhammad, orang yang memandang terpukau. Sama nak kayak lampu dilikit nyarak lampunya nang bebarak napa? Na tanah halus dah. Yalah. Semakin nyarak beparakannya. Nah pengarai beri-beri lah. Nah beparakan. Semakin menyarak semakin beparak. Nah itu ya kan. Makanya bila orang tuh sudah di hatinya ada Rasulullah, ini kada lagi orang tuh bila memandang ini nyaman. Ya kan. An-nabi dzakal arus dzikruhu yuhyin nufus. Apa? An-nasara wal majus aslamu baina yaday. Bila orang tu berhadap Rasulullah, siapa saja, Majusi, Nasrani, orang kafir, bila berhadap Rasulullah kadang-kadang berhendak berpisah berislamnya. Sahabat berhadap Rasulullah kadang-kadang berpisah
Buktinya karena apa bisa ditarikh dikisahkan ketika Rasulullah wafat ya meninggal, para sahabat ini luar biasa. Ada nang kaki benilnya kada sadar, ada nang ma'amuk. Kenapa? Asa kada percaya. Sayyidina Umar amuk, Sayyidina Utsman kada kabu ucap, ya kan? Sayyidina Ali lumpuh. Sayyidina Umar berucap, Sayyidina Umar, siapa nama dahakan Muhammad mati kupenggal kulunya, padahal Rasulullah meninggal. Han kada hendak berpisah. Abu Bakar diberi ilham oleh Allah, diberi kesadaran oleh Allah menenangkan barataan. Sayyidina Bilal imbah Rasulullah wafat, sidin keluar pada Madinah. Keluar pada Madinah. Kada tahan aku je sidin berdiam di sini nah. Bila turun pada rumah melihat asa iya Rasulullah, asa iya kekasihku, keluar sidin. Pas sudah sampai Khalifah Umar, Sayyidina Bilal bermimpi Rasulullah, wajar Sayyidina Rasulullah, ya Bilal, waya apa lagi ikam mengilangi aku. Ilangi aku, awas ikam debu anadanya keluar pada Madinah, ilangi aku. Jajah Rasulullah bermimpi esok harinya tulak sidin ke Madinah. Sampai di Madinah waktu itu menjabat khalifah Sayyidina Umar. Masuk ke dalam kota Madinah, dihabarkan Bilal datang. Bilal bulik, kita datang, disambut oleh Abu Bakar, disambut oleh para sahabat Sayyidina Umar dan yang lainnya. Ujar Sayyidina Umar bahasa kita, Nabila tampulo ikam di sini kena zuhur ajan kena. Bang ikam kami rindu mendengar suara ikam. Karena Sayyidina Bilal ini muadzinnya Rasulullah. Ikam kena azan. Ujar Bilal, kada sanggup ulun azan nang lain heja, Bang. Jangan ulun nang lain heja. Jangan ulun. Kada ikam. Sayyidina Ali ikam. Kada kawa tetap menolak. Datanglah cucu Rasulullah Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain meminta, ya paman, ya ami, wahai paman, tolong demi kami berdua pian azan kena waktu zuhur. Kami rindu dengar suara pian. Melihat berdua ini kagenangan Rasulullah, kada kawa menolak cucunya Rasulullah, kada kawa menolak. Azan sidin waktu zuhur sampai azan, ya kan? Sampai waktu azan Allahu Akbar, gemuruh kota Madinah, menangis barataan. Nang di rumah keluaran, nang bemasak lapas masakan, buan bebinian nang di dapur bukahan ke masjid sambil berucap, ahya Rasulullah, ahya Rasulullah, Rasulullah hidup, Rasulullah hidup. Hanya Bilal aja nang adzan, hidup Rasulullah, Rasulullah telah hidup. Nah kada hendak berpisah. Sayyidina Bilal sampai kalimat asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kada kawa lagi sidin menerusakan. Ani orang yang cinta dengan Rasulullah, kada kawa berpisah. Ya kan? Aneh banyak almarhum guru tu luar biasa. Ya, mudah-mudahan kita termasuk orang yang dicintai oleh Rasulullah, orang yang diakui sidin umat sidin. Mudah-mudahan. Nah, jadi sidin amun Allah nang memasyhurkan kada apa-apa. Ya, amun kita nah hendak masyhur artinya hendak berkekesa, hendak bersombong, jangan ya sidin, jangan. Jam aliwat sudah. Dan kata Sayyidina Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu, wallahu a'lam bissawab. Nah gitu sini hanya dapat ulun bacakan salah dan khilaf ulun meminta maaf, meminta halal, meminta redha lawan pian barataan. Mudah-mudahan ya dengan barokah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama dan menjalin tali silaturahmi. Mudah-mudahan kita barataan diampuni segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, zahir dan batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan kita dilimpahkan rezeki yang halal, penuh berkah, dan mudah-mudahan kita disehatkan badan, dan mudah-mudahan kita berataan mati beriman masuk syurga bighairi hisab. Dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد والزيادة في العلم وبركة في الرزق وطبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمن من